Falo senior secondary le isikolo esasiqalwe esakhiwa ngo-1967 sabe siyaqala usebenza kulamagumbi ngo-1968-69 kodwa ke sisakhiwa nje sasihleli kakade siqhuba kwankosi uFalo sisikolo esiseqhumana isithili Cofimvaba isikole sesiphushile kakhulu nje siqale ngoko sinemabhloko amabini ane-office kodwa ngoku sesandile kakhulu kodwa ngiyaphele urhulumente wabona masifakelele i-prefabs zalamaxesha isikole siqhuba kahle nasekupasoleni yakumbi uqala ngo-2022 nangona kulo-2026 ke sibe buhla zininzi ingxaki ezikhoyo kulo sikolo kakhulu esi sikolo njengangoku sidinga ihostel. Lo mcimbi wosiyeke ke siqalile ngo-2022 ukuphakamela kodwa kwakwazi umhlaba wathi sakhe okwande kakhulu lapho lo mthetho kuba abantwana abagxabesaba baqhekezela ngabantu balapho kwezana bahlala kuzo babebe ifoni babele ukutya kumosha ukutya babethe nobethe abanye abantwana akunwabekanga abantu abangaphefumuli ngendlela right ukuze bahlele kwindawo engakhuselekanga loo nto iphinde ibuye ezosho esikolweni because sithi abantu ababanomdla kakhulu ekubeni abantwana bahlala ecangwe kwesikolo kunyenzeleke siyintuntantunti lani sizama ukukhangela izinto zabe zibekwe abantwana zezi zinto ezibangabani ngosibe le hostel siyayifuna nokuthi mhlawumbe siyayiqonda uba xa ihostel ikhona le nemgangatho wemfundo equality izaba khona because abantwana abazabela besikolweni ixesha elininzi belawuleka othisha bewafumana nina xa kufuna bewafumana abazali bazimisile ke kuba umzali ngamnye uyahola 500 rand kuba bayivambela ubuhlungu xa abantwana babo bebalisa ubuhlungu abafumanayo emagxabisini. Ndisho le hostel because ke imali ingekho besiplane kwema iyabazi ini hostel luzobambini mhlawumbe for imantombazana kunye nama-boys sata siqikelela mhlawumbe ingaye ngo-plus minus 500,000 ezo nto zombini xa besenze i-coalition because ingase xa isakhiwo sale hostel ibe sakhiwe esingazuthoba umgangatho wesikolo sakho into ezibotyo ezingafanele umgangatho wesikolo so that singawuthobi umgangatho wesikolo ngesakhiwo. So ke senze plan futhi abantu senze plan mhlawumbe hostel ngamahlobo luni na uze sikwazi ngeziquotation leyo kwangoku kwezindawo zithengisayo i-scan amazinki njalo yonke into yakhaya. So kungaba ndivela apha ndihlaba ikhwelo wonke ke umuntu ongenomdla Falo nowayefunda apha njengoba nami ndinguprinsipal lapha ndandifunda apha ndandifunda eQhumane junior lakufutshane ndazofunda eFano so ndiyo ndinomdla ongaka bayifalo mayiqhube phambili. So ndiyacela uba isikolo sethu masikhule siphuhle izitulo azifunda eFalo zakudala zine-organization ezinayo ezidibene khona abazayixhoma mhlawumbi i-account number umuntu angafaka khona kodwa ke nantoni ucingafamba ungancedisa ngayo ekwakhweni kwezo sikolo ungancedisa ngayo ezakuncedisa ekwakheni le-hostel sibangayo. Thixo abe khona sincede sisonke azikhule inhliziyo zethu ukuze iFalo ikwazi ukukhula kakhulu ibe isikolo esinophuhliso emntwaneni umuntu omnyama sikhule sifane nale nkosi ithwe ngakuwoza inkosi uFalo yabalisa umuntu oyethe kakhulu inqubela phambili eyithanda kakhulu imfundo nonkosi Khawulele enguye ke ekubonakala uba nguye owaqala le ngcinga uba iFalo mayibe khona apho ivakalayo into yoba ukuqala kwayo uyayiqala abazali babebethi 20 rand bala beqhumana uyotsho koncorha nalo njalo kuba kwakho isikolo eniborhulu bangena khona ke kodwa sebesimile ke ngeempendulo zabazali njengoba ngoku bengenelela kumcimbi wakha ihostel. So ngicela indlebezo nendlebe eve inhliziyo isebenze kuba ihostel for ukhusela abantwana bethu nokukwandisa ukunyusa umgangatho wemfundo yomntwana ofunda eFalo nomntwana umuntu omnyama jikelele eSouth Africa
Ngisabele ke likhwela. Kube kuhle kube njalo. Inkosi.